Yo, Brandon, Brandon. Look over yah so deh, mi G. A over yah so wi leh stand up, man. A yuh wi deh yah so a wait pon, yuh know. Mi a shot foot, yuh know. Weh yuh a deal wid? Forward. Babe, come pon a side yah wid mi. Tuggy Tuggy dem deh right down deh so a wait pon wi. Badda Dan did mek mi know seh dem a go deh out pon di front a wait pon wi fi carry wi down pon di ends. Forward. A wonder weh dem two crosses deh down deh so a plan. A wonder if a dem Badda Dan a send fi come dirt Brandon inna di evening yah. A wonder. Come yah, mi baby. Mi an yuh a walk hand in hand go inna dis yah dance yah. Mi nah let go offa yuh. Come, mi baby. Yuh nuh easy, yuh know, Ashley. More time mi hear yuh seh some tings, mi haffi just laugh to miself. Jah know yuh nuh easy. Tell mi weh, come yah, mi baby. Yo, Brandon, wah gwaan? Long time mi nuh see di eye still, yuh know. Man look fresh and clean. Jah Jah. Man clean like a Jesus Christ police record. Oh, di man look so fresh, man. Can definitely see seh, bwoy, di Canadian breeze blow pon yuh. Wah gwaan, di G? Everything bless. A long time mi nuh see a man like yuh down pon di ends yah still, yuh know. So everything good? Think unu easy. Yuh, Shot Foot and Tuggy Tuggy, unu full a argument, eh? Bad bro Badda Dan seh unu a go deh pon di front yah still fi carry mi round pon di ends, cau mi and him have a likkle small argument fi finish chop up, yuh see mi? But mi deh yah still, yuh done know how di ting set, man. Wi deh yah, man, wi deh yah. Done know seh wi nah too fi get di ends, cau yuh done know seh a our born place dis. So wi always deh yah a represent fi di fullest same way. So everything bless wid di I dem. Yeah man, Brandon, man, weh yuh a seh, man, wi deh yah, man, wi bless, wi still deh inna our struggles, a gwaan fight di fight and a mek sure seh di ends stay lock and everything keep safe. Yuh see it? Yo, Ashley, wah gwaan? Bless up yuhself same way too, yuh know. Two a unu forward still, cau di general deh round pon di ends deh a wait pon unu. Yo, Willie and di rest a man dem, follow mi lead. Right through yah so wi a go tek it through Miss Punsi yard and go through di trappy and just go up inna di dance pon di bwoy dem. Because mi just get a link from SWAT team, just get a link from di JDF, and everything set in place. But di bwoy dem nuh even know seh di man dem deh close by and a monitor everything weh a gwaan. Anyway, youth and youth, forward in. Yo, Brandon, look yah. Change a plans, bwoy. Go over deh so. Yo, man, a wah kinda style dis? Weh di gun play fah? Weh unu a deal wid? Weh di I dem really a deal wid? Wah kinda style dis? Unu man dem pop off gun pon mi dem way yah. Wah kinda style dis, man a man? A nuh dat mi come round yah fah, man. Just bring mi pon mi ends, man, fi go link mi bad bredda Badda Dan, man. Weh yuh a talk bout, youth and youth? Wah kinda style dis unu a pull off pon man? Jah Jah. Shot Foot, Tuggy Tuggy, wah unu a do? People, murder! Unu cyaan kill mi man inna tonight. Unu cyaan kill him. Anywhere unu a carry him go, mi a come wid unu. And from unu shot him, unu haffi go shot mi too. Cau mi see everything. People, murder! Hey, big idiot gyal Ashley. Shut up yuh mouth and stop create excitement over yah so, man, fo mi splash out yuh head right yah so in front a everybody. Go over deh so wid da likkle dead bwoy Brandon deh, man. Yo, Tuggy Tuggy, yo, Shot Foot, just mek mi reason wid di I dem nuh, man. A must some sort a misunderstanding dis, man. Furthermore, just mek mi call mi bad bredda Badda Dan, man. Him must can straighten out tings. A must some sort a misunderstanding. Look how all di I dem a deal wid all mi girl star. Jah know, star. Never expect fi di man dem a deal wid mi like dis, star. Whole a wi born and grow up together, yuh know, youth. A so unu a deal wid mi? Bout call di general yuh bad bredda Badda Dan. Dat nah go save yuh inna di night, yuh know, bwoy Brandon. A di general seh yuh violate and yuh bout fi get flick. While yuh big idiot gyal Ashley over deh so a mek up yuh bag a noise. Just open yuh mouth one more time and yuh see if a nuh right yah so yuh likkle marrow splash out pon di tar. Weh yuh really just seh a while ago, youth? Seh my bad bredda seh mi violate, so my bout fi flick. A really dat yuh mouth mek yuh seh, youth? Wait till mi bad bredda Badda Dan hear all a dem ting yah, man. It haffi deal wid inna di night yah. Hey, big idiot gyal Ashley, yuh nuh hear mi seh fi tap yuh noise and hurry up and walk go round deh so? Mi nuh want yuh two a gi mi no bag a chat neither, yuh know, because yuh see all yuh gyal Ashley, yuh a one likkle wicked gyal, yuh know. Hey, yuh a one likkle wicked gyal. Yuh deh yah so a gwaan like seh yuh innocent, like yuh nuh know everything weh a gwaan. When time Brandon deh a foreign, yuh nuh deh round pon di general ends every night a sleep, alone slaughter-ration. Yeah man, yuh fi tell Brandon everything weh a gwaan, man. So yuh and di general well lock down a night time when time him deh up so a pick apple. Den Ashley, a really dat yuh a gwaan wid behind mi back? Yuh a sleep wid mi bredda Badda Dan? Jah know, star Ashley. A so yuh a deal wid mi? Yuh all know seh yuh man dem a plan fi tek mi life and yuh nuh seh nothing at all to mi, Ashley? Jah know, star Ashley, mi cyaan believe seh a mi Brandon yuh deal wid so. Jah know, star Ashley, yuh let mi down. No, Brandon, no, a nuh like how yuh think, Brandon, a nuh like how yuh think. Mi never know how fi come to yuh, baby, and tell yuh seh Badda Dan a plan fi eat yuh food. Mi never know how fi come to yuh and tell yuh dat. Dat's why mi a beg yuh, yuh know, Brandon, fi wi just stay home, yuh know, but yuh nah listen, Brandon, yuh nah listen. Yow, di two a unu lock off unu mouth, man, and go over Miss Spoonsie yard right deh so, man. Unu chat too much, wi nuh waan hear nothing bout unu likkle dutty love story. Go over deh so now. Please, mi a beg unu, man, man. Please, mi a beg unu, mi a beg unu fi spare mi life, star. Mi nuh deserve dis. Mi and di I dem nuh have nothing, yuh know. Mi and Badda Dan nuh have nothing, yuh know. A Badda Dan mek mi come round yah inna di evening, yuh know, because mi and him fi woulda likkle reason, yuh know. In fact, a my yard Badda Dan just a come from. Mi bring down Clarks and some bad polo tees, and a dis mi waan come round yah so, yuh know. Man a man, mi a beg unu, please. Please, Short Foot, please, Tuggy Tuggy, please, wi a beg unu, please. Yow, too much a talking right yah now, yuh know. Yo, Willie, yuh hear dat? A shot di bwoy dem deh round pon di ends yah so a fire, yuh know. Yo, team, move in. SWAT team, move in. Soldiers, move in. Everybody move in. Right now, right now, move in. Shots fired, shots fired, move in. No, Brandon. Brandon, no. Brandon, no. No. Yo, Short Foot, yuh nuh see seh a bare police inna di place, star? Yo, clap some corn pon di police bwoy dem weh a come through Miss Spoonsie yard deh so. Yo, wi haffi just go and beat it pon di bwoy dem and tek weh wiself right yah now, yuh know. Busy Signal seh mi nah go a jail again. Brandon, run, Brandon, run, Brandon, run. Yo, Willie, see one a di bwoy dem deh a run go down deh so, yuh know. See one a di bwoy dem deh a run go down deh so wid di big gun inna him hand. Officers, help mi deh. Officers, help mi deh. Please, officers, help mi. A mi, Brandon, from round di road, man. Officers, help mi, please. A di bwoy Short Foot shot mi, officers. Him shot mi inna mi side, officers. Please help mi, nuh mek mi dead. Please, carry mi go hospital. Brown, radio one a di officers dem fi bring di car come round pon di front yah so. Wi haffi help Brandon fi go a di hospital. Brandon a good yute, yuh know. Wi nuh know how Brandon find fi himself round yah so and get himself caught up inna crossfire. Yo, Brandon, a wah yuh a do round yah so? Officers, mi just a beg unu, please, star, nuh mek mi bleed out and dead. Please, mi a beg yuh, officers, please. Help mi carry mi go a di hospital. Please, officers. So, Brandon, how a good likkle yute like yuh end up round yah so fi get a shot inna crossfire? A wah really gwaan round deh? Jah know, yuh know, star officer, yuh know seh a Badda Dan mek mi come round pon di ends because mi and him fi hold a one reasoning bout a small issue, and it coming like di man set mi up, star, fi Tuggy Tuggy and Short Foot shot mi. A di bwoy Short Foot shot mi still, yuh know, officer. Jah know, star officer, mi a beg yuh, please, carry mi go a di hospital, officer, carry mi go a di hospital. Mi nuh waan dead, officer. Officer, please, mi a beg yuh. Mi a go give yuh mi mother phone number. Mi a beg yuh, officer, call mi mother and mek she know which hospital yuh a carry mi. Coming like mi mother feel it, yuh know, star. Jah know, star, mi cyaan believe seh a dis di man dem do to mi, star. Mi cyaan believe seh Badda Dan of all persons try set up mi life. Hello, miss. Hello? Hello? Hello, miss. Are you hearing me? Yes, I'm hearing you. I'm hearing you. Who is this, please? Who do you wish to speak with? This is the police, ma'am. Am I speaking with Brandon's mother? Yes, officer, this is Brandon's mother. A wah happen to mi son, officer? A wah happen to mi son? Lord Jesus Christ, officer. A wah happen to mi son? Officer, talk to mi nuh, man. Officer, talk to mi. A wah happen to mi son? Calm down, man, mommy. Calm down. Just listen to mi, man. Mi have a likkle bit a bad news fi yuh, yuh know. Yuh son, Brandon, him get shot up a while ago. Same place down a di likkle ghetto place deh so weh dem a keep di party. Right close to Miss Punsi yard him get shot. Him alright still, yuh know. It look like him a go pull through, yuh know. Him a talk and him a breathe alright and everything, but him a bleed heavily. So wi deh pon wi way right now a carry him go a di hospital. So yuh can come down a di hospital, come see if yuh can talk to him and get some more information from him, and also to give di hospital di much needed information that they will need to get him registered and looked after. Okay? So hurry up and come down deh right now. Alright, officer, alright, officer. Mi deh pon mi way. Mi a drag on one skirt and one likkle drawfoot slippers and come down a KPH now. Lord Jesus Christ, it coming like mi know. Mi feel it, yuh know, Brandon. Brandon, mi feel it. Look how mi beg Brandon fi nuh go round deh go link da likkle bad bwoy deh, Badda Dan. And look wah happen to mi son right now. Lord God. Anyweh yuh deh, Jesus, please, mi a beg yuh. Mi a beg yuh, God. Cover mi son. Cover mi son. Guidance and protection over mi son, Father God. Please, mi a beg yuh, God. Spare him life. One more time, Father God. Mi a beg yuh, spare him life. Jah know, star, di bwoy Tuggy Tuggy and Shot Foot a idiot, yuh know. Mi gi di man dem one likkle work smash, and instead a di man dem use dem senses and put on di silencer pon di matic and clap di corn dem, di man dem just beat di corn dem brawling, and now bare police deh pon di end, star, bare people a run up and down. Mi cyaan even run because dem police a know mi, and if mi run, mi know dem woulda run mi down and gun mi down. Jah know, star.